Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugünler bizlere Allah Subhanahu ve Teala'nın isimlerinden El-Kahir, El-Kahhar isimlerini hatırlatıyor. El-Kahir, El-Kahhar. Alimler bu isimleri şu şekilde tefsir etmişler, şu şekilde anlatmışlar. Allah Subhanahu ve Teala her şeye galip olan, her istediğini yapan El-Kahhar'dır. El-Kahhar kahredendir, dilediğini hakir görendir, helak edebilecek surette galip gelendir. El-Kahirul Kahhar, El-Muzellilul Musta'bidu halqahu, El-Ali aleyhim, El-Lezî khada'at lehu'r rikâb, وذلت له الجبابرة وعنت له الوجوه وقهر كل شيء karşısında her şeyin boynu bükük olandır. Kahhar olan Allah'ın karşısında her şeyin boynu büküktür. El-Kahhar, kahrına hiçbir kimsenin dayanamayacağı Allah'tır. Allah'ın kahrına hiçbir kimse dayanamaz. El-Kahhar, dilediğini istediği anda yok eden, helak edendir. Her şeye güç yetiren, kahretme gücünün tek sahibi olan Allah'tır. Kulu kendi iradesince hareket etmekten alıkoyandır. Subhanallah. Bir bakarsın ki kul kendi iradesince hareket etmekten aciz kalır. Ne ayağa kalkmaya ne de hareket etmeye kadir olur. Hareket etmeyi bırak, nefes almaktan aciz kalır. İşte bunları yapan, insanı bu hale getiren El-Kahhar olan Allah'tır. El-Kahhar, düşmanlarını kahredendir, perişan edendir. فَاِنَّ اللّٰهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ Şüphesiz Allah, kafirlerin düşmanıdır. El-Kahhar ise düşmanlarını kahri perişan eyleyendir. El-Kahhar, mutlak gücün, kuvvetin ve galibiyetin sahibi olan Allah'tır. El-Kahhar, azameti ve büyüklüğü karşısında her şeyin küçüldüğü olan Allah'tır. Huvellezî kaharal cebâbirah min utâti halqihi bil'ukûbeti ve kaharal halqa kullehum bilmevti. İnsanlardan, yaratıklardan azgınlaşmış, kibirlenmiş, zalimleşmiş kulların, tağutların belini kırıp musibetlerle onları kahredip cezalandıran Allah El-Kahhar'dır. El-Kahhar, yaratıkları ölümle kahredendir. Alimler El-Kahir, El-Kahhar isimlerini bu şekilde anlatmışlar. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de El-Kahhar ismini tevhid ile zikretmiştir. Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللّٰهِ De ki ey Muhammed o müşriklere, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? قُلِ اللّٰهِ De ki Allah'tır. De ki göklerin ve yerin Rabbi Allah'tır. Göklerin ve yerin sahibi Allah'tır. قُلْ أَفَاتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنْفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا O halde de ki onu Allah'ı bırakıp da kendilerine fayda ya da zarar verme gücüne sahip olmayan dostlar mı edindiniz? Allah Subhanahu ve Teala'yı bırakıp da batıl ilahlar mı edindiniz? Ortaklar mı edindiniz? Mahlukatlardan Rab mı edindiniz? قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرِ De ki körle gören bir olur mu hiç? Yani kafir ile mümin bir olur mu hiç? اَمْ هَلْ تَسْتَوِي الظُّلُمَاتُ وَالنُّورِ Ya da karanlıklarla aydınlık eşit olur mu? Tevhid ile şirk eşit olur mu? Hidayet ile dalalet eşit olur mu? Allah Subhanahu ve Teala'nın istikamet yolunu takip eden Müslüman ile dalaleti takip eden, dalalete saplanmış, dalalette boğulan kafir eşit olur mu? اَمْ جَعَلُوا لِلّٰهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ Yoksa Allah'a tayin ettikleri ortaklar Allah gibi yarattı da Allah'ın yaratmasıyla ortakların yaratması birbirine mi benzedi? Kimin Rab olduğuna dair kafaları mı karıştı?
Kulillahu haliku kulli şeyin ve huvel vahidul kahhar. Kulillahu haliku kulli şeyin ve huvel vahidul kahhar. De ki Allah her şeyi yaratandır ve o birdir, el-vahiddir. Karşı durulamaz güç sahibi olan el-kahhardır. El-kahhar olan Allah her şeyi yaratmıştır. Her şeyin yaratıcısıdır. Kulillahu haliku kulli şey. Kahhar olan Allah Subhanahu ve Teala her şeyin yaratıcısıdır. Her şeyi yaratmıştır. Ve huvel vahidul kahhar. Allah Azze ve Celle her şeyi yarattığından dolayı, kainatın Rabbi olduğundan dolayı tek hak ilah O'dur. El-Kahhar olan Allah hak ilahtır. Onun dışında ibadet edilen bütün ilahlar batıldır. Tek hak ilah, kahhar olan Allah'tır. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın kıssasını hatırlayın. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam zindandayken zindan arkadaşlarına tevhidi davet ettiğinde Allahu Azze ve Celle'nin El-Kahhar ismini zikretmişti. Ya sahibeyi's sicni erbabun muteferrikun hayrun emillahul vahidul kahhar. Ya sahibeyi's sicni, ey zindan arkadaşlarım, hiç düşündünüz mü? Erbabun muteferrikun hayrun emillahul vahidul kahhar. Birbirinden ayrı, darmadağınık Rabler mi daha hayırlıdır, yoksa el-vahid ve el-kahhar olan Allah mı? Hiç düşündünüz mü? Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala bu ayet-i kerimelerde El-Kahhar ismini tevhid ile zikretmiştir. Bizim Rabbimiz El-Kahhar'dır. Gücü ve kuvveti ile kafirleri kahredendir. Zalimleri kahredendir. Tağutlaşmış, zalimleşmiş, kafirleşmiş, azgınlaşmış batın ilahları, tağutları kahredendir. Kulillahu haliku kulli şeyin ve huvel vahidul kahhar. De ki Allah her şeyi yaratandır ve o birdir, el-vahiddir. Karşı durulamaz güç sahibi olan el-kahhardır. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynı şekilde kavmini tevhide davet ettiğinde bu ismi zikretmiştir. Bir ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala ona şöyle söylemesini emretmiştir. Kul innema ana munzir ve ma min ilahin illallah el-vahidul kahhar. Resulüm, de ki ben sadece bir uyarıcıyım. Tek ve kahhar olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın el-kahhar olduğunu hatırlayın. Allah'ın el-kahhar olduğunu hatırlayın. İstediğini istediği şekilde kahr perişan eyleyendir. İstediğini istediği şekilde cezalandırandır. El-Kahhar'dır Allahu Subhanahu ve Teala. Vallahu galibun ala emrihi velakinne ekseran nâsi la ya'lemun. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Emrinde galiptir. Hiçbir kimse Allah Subhanahu ve Teala'nın emrine müdahale edemez. Bütün kainat bir araya gelse, bütün insanlar ve bütün cinler bir araya gelse Allah Subhanahu ve Teala'nın emrine müdahale edemezler. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala emrinde galiptir. Vallahu galibun ala emrihi. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Velakinne ekseran nâsi la ya'lemun. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Hiçbir kimse, hiçbir güç, hiçbir kuvvet, hiçbir devlet Allah Subhanahu ve Teala'nın emrine müdahale edemez. Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerine baş kaldıramaz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'deyken tevhide davet ettiği esnada biliyorsunuz müşrikler, Mekke müşrikleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve sahabelere eziyet ediyorlardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve sahabeleri zor bir dönem geçiriyorlardı. Lakin buna rağmen vallahu galibun ala emrihi. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Emrinde galiptir. Ve bundan dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam
Müslümanlarla beraber, sahabelerle beraber, muvahhidlerle beraber Medine'ye hicret etmişlerdi. Ve Allah Subhanahu ve Teala onlara o kapıyı açmıştı. Evet. Ve İslam dini zirveye ulaşmıştı. Müslümanlar, muvahhidler, müşriklerin onlara verdikleri eziyetlere rağmen İslam zirveye ulaşmıştı. Neden? Çünkü Allah Subhanahu ve Teala emrinde galiptir. Mekke'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı susturmak istediler. Müslümanları katletmek istediler. Hatta ve hatta katlettiler. Müslümanlara eziyet ettiler. Müslümanları hapsettiler. Müslümanları sürgün ettiler. Muvahhidleri, sahabeleri. Lakin Allah Subhanahu ve Teala emrinde galip olduğundan dolayı Müslümanlara bir kapı açarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesiyle beraber Medine'ye hicret etmişlerdi ve güç kuvvet artık Müslümanların elindeydi. Evet. Vallahu galibun ala emrihi velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Allah emrinde galiptir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler, bunu anlamazlar. Bakın günümüzde Allah Subhanahu ve Teala bir mikrop ile, bir virüs ile, korona virüsü ile Allah Subhanahu ve Teala ne yapmıştır? Emrinde galip gelmiştir. Bir virüs ile Allah Subhanahu ve Teala emrini yerine getirmiştir. Bir virüs ile Allah Subhanahu ve Teala insanları kahretmiştir. İnsanları kahrı perişan etmiştir. Subhanallah. Vallahu galibun ala emrihi velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Emrinde galiptir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler, bunu anlamazlar. Müslümanlar, ey Allah'ın kulları, şu hakikati asla unutmayın. Hiçbir kuvvet Allah'ın kuvvetine kafa tutamaz. Çünkü Allah el-Kahhar'dır. Hiçbir kuvvet Allah'ın emrinin yerine gelmesini engelleyemez. Çünkü Allah el-Kahhar'dır. Bizim inandığımız Allah, bizim Rabbimiz olan Allah el-Kahhar'dır. Kendisi için namaz kıldığımız, kendisi için dua ettiğimiz, kendisi için oruç tuttuğumuz, kendisi için boyun eğdiğimiz Rabbimiz el-Kahhar'dır. اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللّٰهَ الَّذ۪ي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللّٰهَ الَّذ۪ي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli olduğunu görmezler mi? Allah'ın daha kuvvetli, Allah'ın daha güçlü, güç sahibi, kuvvet sahibi, kudret sahibi, ilim sahibi olduğunu görmezler mi? Allah Subhanahu ve Teala'nın onları kahri perişan ettiğini görmezler mi? El-Kahhar olan Allahu Azze ve Celle'nin göz ile görülmeyen bir virüs ile insanlığı kahrettiğini görmezler mi? اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللّٰهَ الَّذ۪ي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli olduğunu görmezler mi? Dünyada Allah Subhanahu ve Teala'nın arzında olanlara bir bakın. Allah Subhanahu ve Teala El-Kahhar ismiyle insanlığı nasıl kahrettiğine bir bakın. Nasıl çaresiz bıraktığına bir bakın. İnsanlığa nasıl zayıf olduğunu hatırlattığına bir bakın. İnsanın ne kadar aciz olduğunu gösterdiğine bir bakın. Teknoloji asrında bilimin ve bilim adamlarının zirveye ulaştığı bir dönemde, tıbbın en gelişmiş olduğu dönemde, silahları, hesap ve kitapların, güç ve kuvvetin ellerinde olduğunu zannettikleri bir asırda Allah Subhanahu ve Teala'nın insanlığı nasıl kahrettiğine bir bakın. Korona bir virüs ile Allah Subhanahu ve Teala insanları kahretmiştir. Bir sadece bu değil. Çekirge istilası ile 400 milyar çekirge ile Allah Subhanahu ve Teala insanlığı kahretmiştir. 400 milyar çekirgenin beldelere istila etmesiyle Allah Subhanahu ve Teala insanı çaresiz bırakmıştır. Kahretmiştir. Çamur yağmurlarıyla, orman yangınlarıyla, seller, depremler, su sıkıntıları, küresel ısınma, toplu katliamlar ve diğerleri Allah Subhanahu ve Teala'nın
bunlarla insanlığı kahrettiğini görmezler mi? İnsanlığa bir bakın. Ellerindeki teknolojinin zirveye ulaşmış olmasına rağmen aciz kaldıklarına bir bakın. Çaresiz kaldıklarına bir bakın. Korku içerisinde yaşadıklarına bir bakın. Neden? Çünkü Allah hak olan ilah el-Kahhar'dır. اَوَلَمْ يَرَوْا اَنَّ اللّٰهَ الَّذ۪ي خَلَقَهُمْ هُوَ اَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً. Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli, daha güçlü olduğunu görmezler mi? Subhanallah. Peygamber aleyhissalatü vesselam geceleri اِذَا تَضَوَّرَ مِنَ اللَّيْلِ açlıktan kıvrandığında şöyle dua ederdi. La ilahe illallah el-vahidul kahhar. La ilahe illallah el-vahidul kahhar. La ilahe illallah el-vahidul kahhar. Rabbus semavati vel ardi ve ma beynehumel azizul gaffar diye dua ederdi Peygamber aleyhissalatu vesselam. Unutma ey Müslüman, senin Rabbin el-Kahhar'dır. Yaratıkları istediği şekilde kahredendir. Ölümle onları kahredendir. Gücü ile kuvvetiyle onları kahredendir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere kahretmiş olduğu, helak etmiş olduğu kavimlerden bahsetmiştir. Zikredeceğimiz birinci örnek Ad kavminin örneğidir. Ad kavmi her bir meydanda, her bir dalda zirveye ulaşmış olan bir güç idi. Allah Subhanahu ve Teala onlar hakkında şöyle demiştir. اَتَبْنُونَ بِكُلِّ رِيعٍ آيَةً تَعْبَثُونَ. Siz her yüksek yere bir bina inşa ederek eğleniyor musunuz? وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. Ebedi kalacağınızı umarak sağlam yapılar, mahzenler mi ediniyorsunuz? وَاِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. Ele geçirdiğiniz insanları zorbalıkla mı yakalıyorsunuz? Onlara zorbalık mı yapıyorsunuz? Onlara zulüm mü ediyorsunuz? Onları kahr mı ediyorsunuz? Bunun üzerine Hud peygamber onlara seslenerek şöyle nida etmiştir. فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاطِعُونَ. Artık Allah'tan korkun ve ona itaat edin. Siz gücün ve kuvvetin sahibi olduğunuzu mu zannediyorsunuz? İstediğinizi istediğiniz şekilde yapacağınızı mı zannediyorsunuz? Bu dünyada ebedi kalacağınızı mı zannediyorsunuz? Ele geçirdiğiniz insanları zorbalıkla ele geçirerek, onlara zulmederek iflah olacağınızı mı zannediyorsunuz? فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاطِعُونَ. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin, peygamberine itaat edin. Artık Allah'tan korkun ve onun kitabına itaat edin, onun peygamberine itaat edin. وَاتَّقُوا الَّذ۪ي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ أَمَدَّكُمْ بِأَنْعَامٍ وَبَن۪ينَ وَجَنَّاتٍ وَعُيُونَ. Bildiğiniz şeyleri sizlere veren, size davarlar, oğullar, bağlar, pınarlar ihsan eden Allah'a karşı gelmekten sakının. Sizlere bu kadar nimeti veren Allah'a karşı gelmekten sakının. Sizlere refahı veren, sizlere mutluluğu veren, sizlere her nimeti veren Allah'a karşı gelmekten sakının. İnni ahafu aleykum azabe yevmin azim. Hud peygamber onlara şöyle sesleniyor. Doğrusu sizin için muazzam günün azabından endişe ediyorum. Eğer ki böyle devam ederseniz Allahu Azze ve Celle'nin sizlere azap göndermesinden endişe ediyorum. Sizleri kahredeceğinden endişe ediyorum. Sizleri helak edeceğinden endişe ediyorum. Doğrusu sizin için muazzam günün azabından endişe ediyorum. Yapmayın. Allah'tan korkun, Allah'a dönün, Allah'ın kitabına dönün, tevhid dinine dönün, Allah'ı birleyin, Allah'a ortaklar vermeyin, Allah'ın haramlarından uzak durun. Yoksa Allah Subhanahu ve Teala'nın azabı sizlere dokunmasından endişe ediyorum. Bakın Ad kavmi Allah Azze ve Celle'nin onlara göndermiş olduğu peygambere nasıl cevap verdiler? Bu peygamberin, Hud peygamberin davetine, Hud peygamberin sözlerine nasıl karşılık verdiler? Bir bakın. قَالُوا سَوَاءٌ عَلَيْنَا اَوَعَذْتَ اَمْ لَمْ تَكُمْ مِنَ الْوَاعِظِينَ. Onlar şöyle dediler. Sen öğüt versen de vermesen de bizim için birdir.
Ne kadar anlatırsan anlat bizim için birdir. Sen ne kadar söylersen de söyle bizim için birdir. Söylesen de söylemesen de biz aynen bu yolu takip edeceğiz. Biz bu haramları yapacağız. Biz bir şekilde mazeretler bulup bu günahları işleyeceğiz. Sen ne kadar da konuşsan da, davet etsen de, nasihat etsen de biz bunları yapacağız dediler. Subhanallah. Devamında şöyle diyorlar. İn hâzâ illâ hulukul evvelîn. Bu öncekilerin geleneğinden başka bir şey değildir. İnsanlar yaşar ve ölür. Bunun ötesi yoktur demişlerdir. وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّب۪ينَ. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Bu kadar güç kuvvet sahibi iken azaba mı uğratılacağız? Bu kadar teknolojinin sahibi olmuş iken kim bize zarar verecek? Kim bizi azaba uğratacak? Diyerek itiraz etmişlerdir. فَكَذَّبُوا فَأَهْلَكْنَاهُمْ اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Böylece onu yalancılıkla suçladılar. Hud peygamberi, Allah'ın peygamberini yalancılıkla suçladılar. Biz de kendilerini helak ettik. İnne fî zâlike leâyeh. Doğrusu bunda büyük bir ibret vardır. وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Ama onların çoğu iman etmezler. El-Kahhar olan Allahu Subhanahu ve Teala Ad kavmini kahri perişan eylemiştir. Ad kavmi Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerine itiraz ettiklerinden dolayı, peygamberlerine karşı geldiklerinden dolayı, Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerini çiğnediklerinden dolayı Allah Subhanahu ve Teala Ad kavmini El-Kahhar ismi ile ne yapmıştır? Helak etmiştir, kahretmiştir, kahri perişan etmiştir. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَبَقُوا اِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ. Kafirler yakayı kurtardıklarını sanmasınlar. Çünkü onlar bizi aciz bırakamazlar. Çünkü onlar Allahu Subhanahu ve Teala'yı aciz bırakamazlar. İnnehum la yu'cizun. Hiçbir kimse Allah'ı aciz bırakamaz. Hiçbir güç ve kuvvet Allahu Subhanahu ve Teala'yı aciz bırakamaz. Allahu Subhanahu ve Teala istediği şekilde El-Kahhar ismi ile kahreder, helak eder, azap gönderir ve yok eder. Subhanallah. Dolayısıyla ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, Allah'ın El-Kahhar olduğunu unutma. Bugünlerde Allah'ın El-Kahhar ismini hatırla. Allah Subhanahu ve Teala El-Kahhar ismi ile insanlığı kahrettiğini gör. Nasıl kahrettiğini gör. Nasıl çaresiz bıraktığını gör. Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş olduğu örneklerden bir tanesi Firavun aleyhi lanetullah. Firavun'un örneğidir. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. قَالَ سَنَقْسُلُ أَبْنَاءَهُمْ وَنَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ وَاِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ. Firavun şöyle dedi. Biz onların oğullarını öldürüp kadınlarını sağ bırakacağız. Elbette ki biz onları kahredeceğiz. Bakın Firavun aleyhi lanetullah ne demiştir? Elbette ki biz onları kahredeceğiz. Kahretmekten bahsetmiştir. Firavun aleyhi lanetullah insanlığı kahretmekten bahsetmiştir. Firavun aleyhi lanetullah öyle bir tağut idi ki ene rabbukumul a'la demişti. Ben sizin yüce Rabbinizim demişti. Allah Subhanahu ve Teala şöyle dediğini bizlere zikretmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Firavun şöyle dedi. Biz onların oğullarını öldürüp kadınlarını sağ bırakacağız. Elbette ki biz onları kahredeceğiz. Madem kahretmekten bahsettin, cevabını alacaksın. Madem ki sen Müslümanları kahretmekten bahsettin, onları kahretmek istedin, böyle bir plan kurdun, cevabını alacaksın. قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اسْتَعِينُوا بِاللّٰهِ وَاصْبِرُوا اِنَّ الْأَرْضَ لِلّٰهِ يُورِثُهَا مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. Musa kavmine şöyle dedi. Allah'tan yardım isteyin. Ey Müslümanlar, Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Şüphesiz ki yeryüzü Allah'ındır, arz Allah'ındır, bu kainat Allah'ın kainatıdır. Kullarından dilediğini ona varis kılar. Sonuç Allah'tan korkup günahtan sakınanlarındır. Musa aleyhissalatu vesselam Firavun aleyhi lanetullah'ın sözleri üzerine kavmine nasihat etmiştir. Kavmine sebatı,
hatırlatmıştır. Kavmine tevhidi hatırlatmıştır. Kavmine Allahu Azze ve Celle'nin bu kainatın Rabbi olduğunu hatırlatmıştır. Ayeti kerimelerin devamında Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّن۪ينَ وَنَقُصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ Andolsun ki biz de Firavun'a uyanları ders alsınlar diye yıllarca kuraklık ve mahsul kıtlığı ile cezalandırdık. Allah Subhanahu ve Teala onları cezalandırdı. Kuraklık ile, mahsul kıtlığı ile cezalandırdı. Lakin ibret aldılar mı? Ders edindiler mi? Buna rağmen itiraz edip şöyle dediler. وَقَالُوا مَهْمَا تَأْتِنَا بِهِ مِنْ آيَةٍ لِتَسْحَرَنَا بِهَا فَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ Ne mucize getirirsen getir, biz sana inanacak değiliz dediler. Sana inanacak değiliz diyerek Musa aleyhissalatu vesselamın sözlerine, davetine, mucizelerine itiraz ettiler. Allah subhanahu ve teala şöyle diyor. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ Biz de onlara ceza olarak onların üzerine tufan, çekirge, haşere, kurbağalar ve kan gönderdik. Yine de büyüklük tasladılar ve günahkar bir kavim oldular. Yani bu bir uyarıydı. Allah Subhanahu ve Teala'nın tarafından gönderilmiş olan bir uyarıydı. Allah Subhanahu ve Teala kuraklık ile uyardı, mahsul kıtlığı ile uyardı, lakin ders almadılar. Bunun üzerine Allah Subhanahu ve Teala tufan, çekirge, haşere, kurbağalar, kan gönderdi, lakin bundan da ders almadılar. Ayeti kerimelerin devamında Allah Subhanahu ve Teala şöyle diyor. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ Biz de ayetlerimizi yalanlayıp onlardan gafil kaldıkları için kendilerinden intikam aldık ve onları denizde boğduk. Subhanallah. El-Kahhar olan Allah Subhanahu ve Teala El-Kahhar ismi ile Firavun aleyhi lanetullahı kahretmiştir. Lakin helak etmeden önce Allah Subhanahu ve Teala onları uyarmıştır. Kuraklık ve mahsul kıtlığı ile uyarmıştır. Lakin ders edinmediler. İtiraz ettiler. Sen bizi sihirlemek için ne kadar da mucize getirirsen getir, biz sana inanacak değiliz dediler. Bunun üzerine Allah Subhanahu ve Teala tufanı, çekirgeleri, haşereleri, kurbağaları, kanı gönderdi. Buna rağmen büyüklük tasladılar. Allah Subhanahu ve Teala'nın ikinci uyarısına rağmen ders edinmediler. İbret almadılar. Ve Allahu Azze ve Celle'nin emri galip geldi. Allah Subhanahu ve Teala Firavun aleyhi lanetullahı ve kavmini helak etti. Kendilerinden intikam aldık ve onları denizde boğduk diyor Allah Subhanahu ve Teala. Subhanallah. Allah'ın el-Kahhar olduğunu unutma. Allah'ın el-Kahhar olduğunu unutma. Geceleri kalkıp Allah Subhanahu ve Teala'ya dua ettiğinde Allah Subhanahu ve Teala'nın el-Kahhar olduğunu unutma. Allah Subhanahu ve Teala emrinde galip olduğunu unutma. İstediği zaman istediğini kahredebileceğini unutma. Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş olduğu diğer bir örnek ise Benu en-Nazir kabilesi. Yahudilerden Benu Nazir kabilesi. Biliyorsunuz Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'ye geldiğinde Medine'de Yahudi kabileleri vardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunlarla anlaşma yaptı. Lakin bunlar Peygamber aleyhissalatü vesselam ile yapmış oldukları anlaşmaları ne yaptılar? Bozdular. İhanet ederek bozdular. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı katletmek istediği. Lakin Allah subhanahu ve teala Cibrail aleyhissalatü vesselam'ın vasıtasıyla Peygamber Muhammed aleyhissalatü vesselama bildirdiği meseleyi Benu Nazir kabilesinin Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı katletmek istediğini bildirdi ve Peygamber aleyhissalatü vesselama zarar gelmeden kendisi oradan ayrıldı. Bunun üzerine Allah subhanahu ve teala Benu Nazir kabilesini kahretti. Evet. Allahu azze ve celle ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Huvellezî ahracellezîne keferû min ehlil kitâbi min diyârihim li evvelil haşr. Ehli kitaptan kafir olanları ilk sürgünde yurtlarından çıkaran Allah'tır.
مَا ظَنَنْتُمْ اَنْ يَخْرُجُوا Siz onların çıkacaklarını sanmamıştınız. Siz onların bu hale geleceklerini sanmamıştınız. Onları gözlerinizde o kadar büyütmüşsünüz ki siz onların bu hale geleceklerini sanmamıştınız. Diyarlarından olacaklarını sanmamıştınız. Evlerinden çıkacaklarını ve evlerini terk edeceklerini sanmamıştınız. Lakin Allah Subhanahu ve Teala bunu biliyordu. El-Alim olan, El-Habir olan Allah Subhanahu ve Teala bunu biliyordu. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ مَانِعَتُهُمْ حُصُولُهُمْ مِنَ اللّٰهِ Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. Güçlerinin, kuvvetlerinin, silahlarının kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. فَأَتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ حَيْثُ لَمْ يَحْتَسِبُوا فَأَتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ حَيْثُ لَمْ يَحْتَسِبُوا Ama Allah onlara beklemedikleri yerden azap gönderdi. Onlara beklemedikleri yerden azap gönderdi. Subhanallah. Hiç beklemedikleri bir anda ve hiç beklemedikleri bir yerden Allah Subhanahu ve Teala onlara azap gönderdi. El-Kahhar olan Allah Subhanahu ve Teala onlara azap gönderdi. وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ Ve Allah Subhanahu ve Teala yüreklerine, kalplerine korku düşürdü. Bakın Subhanallah, Allah Subhanahu ve Teala insanların, günümüzde insanların kalplerine öyle bir korku koydu ki insanlar kendi evlerinden çıkamıyorlar. Yakınlarına gidemiyorlar. Subhanallah. İşte Allah Subhanahu ve Teala korku ile insanlığı kahreder. Sadece korku ile Allah Subhanahu ve Teala'nın ordu göndermesine ihtiyacı yok. Allah Subhanahu ve Teala sadece korku ile insanların, kafirlerin kalplerine korku koyarak helak etmeye de kadirdir. El-Kahhar Allah Subhanahu ve Teala. وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ Ve Allah Subhanahu ve Teala yüreklerine, kalplerine korku düşürdü. يُخْرِبُونَ بُيُوتَهُمْ بِأَيْدِيهِمْ وَأَيْدِي الْمُؤْمِنِينَ Öyle ki evlerini kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle harap ediyorlardı. فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْأَبْصَارِ Ey akıl sahipleri ibret alın. Ey akıl sahipleri ibret alın. Gücün ve kuvvetin ellerinde olduğunu zannedenler ibret alsınlar. Bu ayeti kerimeleri okusunlar ve ibret alsınlar. Her şeye kadir olduklarını zannedenler ibret alsınlar. Allahu Azze ve Celle'nin emirlerine karşı gelip Allahu Subhanahu ve Teala'nın helalını haram, haramını helal edenler ibret alsınlar. Sırf kafirleri memnun etmek için Allahu Azze ve Celle'nin dinini yerle bir edenler ibret alsınlar. El-Kahhar El-Kahhar olan Allah Subhanahu ve Teala'nın Benu Nazir kabilesini nasıl kahrettiğini, nasıl çaresiz bıraktığını, nasıl kalplerine korku koyduğunu görsünler ve bundan ibret alsınlar. Ey Müslüman, Allah'ın El-Kahhar olduğunu unutma. Son bir örnek zikredelim. Ahzab suresinde Allah Subhanahu ve Teala Ahzab savaşından, gazvesinden bahsetmiştir. Bildiğiniz gibi Ahzab gazvesinde Mekke müşrikleri, Kureyş müşrikleri diğer kabilelerle beraber olup Peygamber aleyhissalatü vesselama karşı savaşmak için yola çıkmışlardı. Bunlara hatta Yahudiler bile katılmıştı. Müslümanlar, muvahhidler, sahabeler o gün zor zamanlar yaşamışlardı. Lakin Allah Subhanahu ve Teala'nın emri gelmişti. Allah Subhanahu ve Teala emrinde galip olduğu için El-Kahhar olan Allah Subhanahu ve Teala dilediğinde kafiri kahredip perişan ettiği için Müslümanlar galip gelmişlerdi. Allahu Azze ve Celle bu olayı şu şekilde anlatıyor. Ya eyyühellezine amenu zkuru ni'metallahi aleykum. Ey iman edenler, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Sizlere vermiş olduğu nimetleri hatırlayın. İz ca'etkum cunudun fearsalna aleyhim rihan ve cunudan lem teravha. Hani size ordular saldırmıştı da biz onlara karşı bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular göndermiştik. Ve kana Allahu bima ta'malun basira. Allah ne yaptığınızı çok iyi görmekteydi.
Allah ne yaptığınızı çok iyi görmekteydi. Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala Ahzab savaşında, Ahzab gazvesinde Allah Subhanahu ve Teala rüzgar göndererek ve Müslümanların, sahabelerin görmediği ordular göndererek kafirleri kahretmişti. Kafirleri kahretmişti. Dolayısıyla bu kalbinde yakin olması gerekiyor. Bu konu hakkında kalbinde şüphe olmaması gerekiyor. El-Kahhar ismini bilmen gerekiyor. Allah'ın El-Kahhar olduğunu bilmen gerekiyor. Allah Subhanahu ve Teala'nın El-Kahhar ismi ile istediği şekilde kahredip onu perişan edebileceğini bilmen gerekiyor. Görülmeyen bir virüs ile Allah Subhanahu ve Teala insanlığı kahrettiğini bilmen gerekiyor. El-Kahhar ismi ile Allah Subhanahu ve Teala insanlığa bir ders vermek istediğini bilmen gerekiyor. Son olarak ibretlik bir kıssa zikredeyim. An Cübeyr ibn Nufeyr. Kıssayı Cübeyr ibn Nufeyr rivayet ediyor. Kendisi şöyle diyor. Lemma futihat medainu Kıbrıs وَقَعَ النَّاسُ يَقْتَسِمُونَ الْغَنَائِمِ. Kıbrıs diyarları fethedildiğinde insanlar ganimeti taksim ediyorlardı ki وَرَأَيْتُ أَبَا الدَّرْدَاءَ تَنَحَّى وَحْدَهُ جَالِسًا فَجَعَلَ يَبْكِي. İnsanlar ganimeti taksim ediyorlardı ki bir de baktım Ebu Derda radıyallahu anhu bir kenara çekilmiş, oturmuş, ağlıyor. Yanına gittim ve dedim ki ya Ebu Derda etebki fi yevmin a'azzallahu fihi'l İslam ve azelle fihi'l kufra ve ehlehu. Ey Ebu Derda, ey Ebu Derda, neden ağlıyorsun? Allahu azze ve celle'nin İslam'a izzet verdiği bir günde nasıl ağlarsın? Allahu azze ve celle'nin kafirleri zelil kıldığı bir günde, küfrü ve kafirleri zelil kıldığı bir günde nasıl ağlarsın? فَضَرَبَ عَلَى مَنْكِبَيْهِ. Ebu Derda Cübeyr'in omuzlarına vurarak şöyle der. وَيْحَكَ يَا جُبَيْرِ مَا أَهْوَنَ الْخَلْقِ عَلَى اللّٰهِ اِذَا تَرَكُوا اَمْرَهُ. İnsanlar Allahu azze ve celle'nin emirlerini terk ettiklerinde Allahu azze ve celle'nin karşısında ne kadar değersiz olduklarını gördüm de ağlıyorum. İnsanlar Allahu Subhanahu ve Teala'nın emirlerini terk ettiklerinde Allahu azze ve celle'nin huzurunda, Allahu azze ve celle'nin nezdinde ne kadar değersiz olduklarını gördüm de bundan dolayı ağlıyorum ya Cübeyr. بينما هي أمة قاهرة قادرة ظاهرة على الناس لهم الملك حتى تركوا أمر الله فصاروا إلى ما ترى. Görmez misin, bunlar zamanında güç, kudret sahibi olan insanlar idi. Kahir, kadir, zahir olan insanlar idi. Güç, kuvvet sahibi olan insanlar idi. Ellerinde mal ve mülk var idi. Bunlar Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerini terk ettiklerinde bak işte Allah Subhanahu ve Teala bunları nasıl bir hale getirdi. Hatta teraku emrallahi. Bunlar Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerini terk ettiklerinde fesaru ila ma tera. Bak işte Allah Subhanahu ve Teala bunları nasıl bir duruma getirdi. Bunları nasıl kahretti, bunları nasıl perişan etti, bunların mallarını bizlere nasıl ganimet olarak verdi. Bak, ben bunu anladığımdan dolayı ağlıyorum. İnsanlar Allahu azze ve celle'nin kitabından uzaklaştıklarında değersiz olduklarını, Allah katında değersiz olduklarını bildiğimden ve bunu anladığımdan dolayı ağlıyorum. İnsanlar tevhidi terk ettiklerinde ne kadar zelil olduklarını, Allah katında ne kadar zelil, ne kadar hakir olduklarını anladığımdan dolayı, değersiz olduklarını anladığımdan dolayı ağlıyorum. Bak bu ümmete güç kuvvet sahibi iken, ellerinde her silah var iken, ellerinde her çeşit nimetlerden var iken Allah Subhanahu ve Teala bunları nasıl kahretti? Subhanallah. Dolayısıyla Müslüman bunu anlamalı. El-Kahhar olan Allah Subhanahu ve Teala bir anda devletlerin güçlerini yok etme gücüne sahiptir. Her şeyi yok etme gücüne sahiptir. El-Kahhar olan Allah Subhanahu ve Teala bir anda aziz olanı zelil etmeye kadirdir. Güçlü olanı zayıf etmeye kadirdir. Kibirlenen zalimi hakir, zelil bir varlığa çevirmeye kadirdir.
Gücü birinin elinden alıp diğerinin eline vermeye kadirdir. Kuvveti birinin elinden alıp birinin eline vermeye kadirdir. Bir milleti diğer bir millete musallat ederek o milleti yok etmeye kadirdir. Çünkü Allah Azze ve Celle El-Kahhar'dır. El-Kahir, El-Kahhar, Allahu Subhanahu ve Teala. Bunu bil ve bununla beraber yaşa. Allahu Azze ve Celle kafirleri, müşrikleri, tağutları kahri perişan eylesin ve Müslümanları bu hastalıklardan, bu musibetlerden uzak tutsun. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.